Karet. Kamu selalu masuk di live dan berkata hal seperti itu ya. Thank you so much. Ada mau makan nih, habis cuci piring. Kuat, kuatin aja. Kan nggak ada suami. Emak aja. Nggak mau. Semua takkan mampu mengubahku. Yang ada di dalamku. Besok ya, kalian keep aja yang mau dipikul galonnya besok. Nanti aku bilangin Mas Jarwo ya. Aku bilangin Mas Jarwo. Hanya dirimu. Anakku banyak banget. Kamu lihat, anakku banyak banget. Itu anakku semua. Enggak tadi sore. Enggak, depotnya udah tutup. Udah jam segini udah tutup depotnya. Hari ini kucingku juga banyak. Oh, healthy. Hai. Ayo, thank you, Bre. Dong tanya anak tertawa, bilang dong kayak imajinasi begitu. Kira lucu ya. Apaan? Yang mana? Soal depot. Thank you, Bre. Kalau soal anak. Kurang daya kah? Enggak. Kau Maluku. Sekarang kita nggak masak. Kita sudah. Yang ada air di situ. Nah. Maluku. Kayak belum pernah lihat orang pegang galon. Tuh. Kayaknya di sana punya perempuan sih tahu ke galon apa? Bisa aja. Itu kemungkinan makanan perempuan. Kita nggak masak hari ini, guys. Ini cuma cuci piring aja, cuci piring aja, cuci piring saja ini. Nah, bagaimana? Itu yang salah. Alamak, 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 alamak. Kok ndak masak hari ini, guys? Hari Minggu tadi Papa beli makanan jadi di Crown. Beli gado-gado. Jadi, katong cuman cuci piring apa yang tadi dong makan dan minum. Seperti itu ya, Bestie. Karena ini rumah sangat berantakan sekali. Hai. Kakak bisa bertemu Ade. Hah, bagaimana? Celana bagus, eh. Tidak ajat. Apa komen itu? Ya Allah. Masak air, Kak? Enggak. Lagi cuci piring, please. Please, please, please. Barang. Kalau terasa lah begitu dulu. Kita ajak mama deng bapa pi kos jua, eh. Tuh, katong ampa orang. Iyo. Kos di Poka jua supaya dekat. Iyo. Dekat deng kampus. Iyo. Kakak dapat sampah. Capek, Bu. Belum, aku belum mau. Meski waktu datang. Maluku. Angkat galon dong. Kamu nge-gym dulu biar tulang kamu kuat. Kalau tulang kamu kuat, kamu angkat aku pun bisa. Jangankan galon, aku pun kau bisa ambil. Mamaku Palopo. Su makan ka seng? Su makan ka belum? Ko su makan ka seng? Maluku, bukan Maluku, Maluku. Maluku Utara beda lagi, itu di Ternate. Kalau Maluku ya di Ambon. Beda, beda ya, Mas. Oh, Ambon, yes. Kamu tahu Ambon? Barang nanti katong ketemu di Ambon. Barang ko di mana? Minum aku ke mana? Gelasnya masih dicuci kah? Iya, Beni, masih dicuci ya gelasnya. Sebentar ya, sayangku. Orang rantau di sana kah? Aku bukan rantau. Iya, jatuhnya rantau sih, soalnya kan kita ini orang Seram Bagian Timur. Itu masuk di kabupaten lagi, di luar dari Kepulauan Maluku. Di luar dari kota Ambon. Jadi di sini kita kabupaten. Nah, SMA baru aku ke Ambon. Tapi keluargaku banyak di Ambon. Ya, sayang. Habis, mama yang pintar, eh. Mari sini, Nak, cuci tangan. Suka apa? Ayam? Iya. Beta punya paha enak. Enak kah? Iyo, beta tu makan nasi sampe habis. Ih, pintar, eh. Ko berdoa ka seng? Nah, ini kayaknya kantara seng berdoa ini sebelum makan ini, toh. Berdoa ki seng? Ka lupa? Berdoa ki seng? Mana sabun daya, sabun daya? Di ko ada tanya itu, Nak. Berdoa ka seng, Nak? Lupa? Dia lupa. Ini ponakanku yang kelima. Kesatu. Ih, kelima dong. Kelima? Iya. Kan Cici Eleng yang pertama, toh. Cici Eleng, abis itu Koko Pael, abis itu Koko Rafael, abis itu, eh, seng, abis Cici Eleng, Cici Aca, Koko Reina. Musuh. Belum. Kalau Ica? Kalau Ica? Iya. Ica anak kelima, toh? Iya. Barang Koko Rey, barang Koko Rey ada kelima. Keluarga, ya? Koko Rey ada kelima. Koko Rey itu beko punya anak keempat. Ponakan yang keempat, toh? Sudah, sudah, jang main itu lai terlalu. Cepat taruh sudah. Bikin di sini-sini lai. Ini kotor. Tadi Ica taruh tangan di situ tuh. Oke, saya belah lai. Itu Michelle toh? Iya. Aku ponakan yang keenam. Sudah, sudah. Sudah? Mulu, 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 mulu. Belum cuci mulut ini. Aduh, dudu. Lupa, lupa. Lupa, aduh, aduh. Pesan galon ini. Galon tutup hari ini, yo. Udah? Air di dalam galon. Iya. Kasih ya. Sama. Apa tuh? Mana? Lucu sekali kalian. Terima kasih, Vicky. Kira-kira terima keponakan angkat nggak, Kakak? Itu ponakanku yang kelima. Itu juga ponakan. Kak, dia lucu sekali, gendut lagi. Anaknya atau adiknya? Itu anaknya kakak kokoku. Jadi jatuhnya anakku juga kan. Aduh, jadi ponakan. Thank you, Honda. Lucu ponakannya, thank you. Ini hanya masalah galon. Ki, kalau boleh tahu apa tadi? Ndak bisa nonton, angkat aku jadi babu. Seberapa lama di Ambon? Dari 2011. Dari 2011 di Ambon. Enggak. Aku aja belum ada calonnya. Ada kosnya kok, tapi kalau di sini nggak ada kos-kosan. Sekarang nggak boleh ngopi. Kamu aja di mana? Makan galon juga bisa, bisa. Makan galon bisa, makan beras bisa. Yo, ini sama bahasa dia tahu, seng juga sih, sadiki-sadiki sa. Kakak pilih ya, bukan lah. Di Cuci deng pu galonnya nanti ya. Kak, tolong angkat mayat saya. Ih, sebuah ucapan ada doa loh, Mas apa tuh? Spill bicep. Nggak tahu spill bicepnya bagaimana. Cuma punya ini aja. Nggak tahu kelihatan atau nggak, nggak tahu. Nggak kelihatan itu. Ah, itu aja. Kalau bicep, tidak tahu. Hi, beta jalan memang begitu. Jalanku memang seperti itu, Minato. Itu bukan dibuat-buat. Rupa orang bilang tidak bohong, ampun, men. Beta bajalan memang begitu, Minato. Makanya dulu tuh beta pu mama bilang begini, kata, "Barang ada apa di belakang jalan bikin-bikin?" Se, nong kira kata beta bikin-bikin begitu. Itu apa? Kan yang foto you toh, ada kaka kan ada video beta toh, la ada kas masuk di Snap tuh. Andai beta, lalu beta kan bilang beta jalan kayak tukang pukul tuh. Kan beta jalan bagitu sudah toh? Oh, iya. Mama datang ke Jayapura sama orang begal-begal. Kawan nih, beta mama pernah bilang begini, "Kiki, ini orang mau kawin kau bagaimana kalau kau bajalan begini?" Dia bilang, "Barang kenapa?" "Kau bajalan sa wagar kayak deng, wagar tuh kayak tabuka begitu, kayak laki-laki." Satu kali beta belajar ke perempuan, beta tabanting. Barang pakai high heels. Mau pi di kayu lapis, kayu lapis, kayu manis. Kok kayu lapis? Jangan lai, Om, nanti Om begal beta lai. Takut. Thank you, jangka waktu. Kue masih putih karena pikul galon. Really? Kalian nggak pernah lihat perempuan pikul galon kah? Ya, itu maksudnya. Oh, gitu toh. Hai, boru apa? Aku bukan orang Batak, Mas. Aku orang Maluku. Ih, belum aku kawin lah, belum ini. Kak gero, Kak, enggak. Sayang, hari ini kita makan ayam Kentucky dengan nasi angat-angat. Tadi pergi ibadah ka seng, beta dapa tidur tuh, beta bangun jam berapa tau? Jam 11.40. Ngeri, cuk. Galonku udah full, jadi nggak usah di ini lagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jam Malaysia, Kedah. Kena sampai Malaysia. Alhamdulillahirabbil alamin. Asli Wonder Woman. Thank you, An. Saya jadi jahat sudah begini. Kenapa barang? Nggak boleh mi jahat-jahat. Hujan nggak di sana? Alhamdulillah, puji Tuhan, nggak.